Dat bréngt mech zu deem Punkt, firwat mir haut hei sinn. Mir sinn hei, fir Iech virzebereeden. Et ass essentiell, dass jidderee vun Iech weess, wourëms et geet, fir dass Der herno kënnt matmaachen. Mer liewen haut leider an enger Zäit, an där, also wat d'Kultur a wat d'Geschicht betrëfft, also wéi soll ech soen, et ass laang hier, mer haten alleguerten eng Kéier an der Schoul e Fach, dat huet Geschicht geheescht, mee. Dir hutt keng Anung. Nee, nee, esou rabiat däerfs de dat net soen. Et Leit hunn haut aner Suergen. Si hu keng Anung! Ma jugéier se dach net esou vu vir eran. Kuck der se mol un. Jo, ech weess, mee mer liewen haut an enger immens schnellieweger Welt. Mer ginn zougedröhnt vun onglafwierdegen Informatiounen aus dubiéise Quelle wéi Facebook, TikTok. D'Wort. Also et kann een iech wierklech kee Reproche maachen an et ass absolut verständlech, dass dir. Keng Anung hutt! Net all Detail vun eiser Geschicht an ärer Mémoire present hutt. Voilà. Oder sou. Mir brauchen am Fong just en Attest fir de Krich. Wéi? Ah, nee, Moment, ech hat Iech dach schonn eng Excuse geschriwwen. Nee, nee, keng Excuse, mir brauchen en Attest fir an de Krich. Wéi, mee. Mir brauchen en Attest, dat seet, dass mir fit genuch si fir an de Krich. Här Blannen, Här de Blannen, Dir, Dir bréngt Iech dach just a Gefor an alleguerten déi hanner och. Quatsch! Jang, du bass blann. Dir, Dir sidd blann. Ech? Nee, ech, also mir, an nee, mir sinn net blann, mir hu jo ëmmerhin nach een A. Mee. An der Schluecht brauch ee keen 3D. Ausserdeem hu mir de Schwäertkampf schonn als Kand geléiert, dat packe mir och mat zouenen Aen. Mee. Här Dokter, mir kennen eis doch elo wierklech scho sou laang, wéi mer doch elo kënne sou en trauregt Attest schreiwen. Also ech ka beim beschte Wëllen net gesi wéi dat soll funktionéieren. Ma da pass mol op. Prett? Oh. Ja? Ja. Hunn ech iech getraff? Nee! Tant mieux, soss misst ech elo bei en aneren Dokter goen. 963 sot der, ne? Ja. Ok. So, do steet och eppes vun Pällemsonndeg, de 17. Aprëll, ne? Ja. Maja, do ass elo och en Problem, Här Siegfried. Also, wann et soll Pällemsonndeg, de 17. Aprëll geweest sinn, da kann et net am Joer 963 geweest sinn. Dann muss et rein rechneresch 987 geweest sinn. 987? Oh, Lëtzebuerg, gegrënnt vum Steven. Hä? Nee, Quatsch, Quatsch, dat ass jo 987, Moment, 987, dat war dat Joer, wou ech den Äerzbëschof vun Tréier gefrot hu fir déi spéider Méchelskierch an d'Buergkapell ze weien. Ah, war déi schwéier? Nee, nee, sou weien. An do hu mer dat Dokument nodréiglech ufäerdege gelooss. Mee dat war dann alles virdru mëndlech ofgeschwat, also 963 stëmmt weiderhin. Mhm, da jee alt. Dat hei, dat ass Europa. A mir mussen do elo Uerdnung erabréngen. An dat ass guer net esou einfach, well all eenzelt Land rabbelt grad gehierlos mam Säbel. Dat hei sinn d'Fransousen. Déi hu mat deem ganze Schäiss ugefaangen an ech wéilt se am léifste mat hirer Guillotine bekannt maachen, een nom aneren. Mee wa mer deenen ze vill eng op den Deckel ginn, da fänke se gläich erëm mat deem ganze Quatsch un. Also, d'Fransouse sinn zwar ee grousse Problem, mee se sinn ëmmerhi just een. Well dat hei, dat sinn déi Däitsch. 100.000 kleng, megaloman a muechtgäil Mini-Fürstentümer, déi alleguerte gären iergendeppes hätten. Voilà. An et ass vläicht besser, se sinn zu 100.000, well wa se an engem Staat wieren, da géif de Rambo Zambo réischt richteg lassgoen. Spoiler Alert!